Tāna sō xie chīng kāsa nē māgāng chō nē yāng chō nā tē tōng tsēn chō tā tōng chē chē rā chēng chō nā nī tē dā lā nē tsēn chō chīng dā tā nē tōng xie jī tsēn mō chō pā wā nā wā sōng tā pā ngē pā pā lō chō jī jā pō tē shō sōng pō lā tā pē sān dī nā tōng xie chīng dī nā tō mē shē tōng lā shē rē nū nī kī kō nē xia tā mō mō chī nā mā rē tā tī nā nē lā shē rē nū kō ndō xē nā Tētāng tsēnru tātāng trīmbā tāng sī tā chū ngā gā lāpa tū jāpa dēshū sū mū chī kī nyāmiñ shī gu rī sū. Lā shū tī ngū mā yā pū shī nyāmiñ shē nā, tētāng ngū sī nā, tā kēng chū lā yī chī shē, dēng kī tōng, chūn chē tāng, dēng chē lā, yī chī shē nā, yī chī bī kī tēpā tāng sī. Tsēnru tātāng tī nē gēvī chū tā gāng chē chūn chāng chā, kāndā kē chūn shē chūn chāng chā. Dāmbandān jūndrā sīpūrta tīndrā kī gīvī kī chūshūn lī sān trūvā yōpachī. Tēnā kī jīshūn chūk sānrā tīndrā lī trūvā tō mēpā yōpachī. Tēlī tsēn rū sīvārī tā mēpā tō trūvā yōpā tēlī tsēn rū. Jāsān chēmpu kīvā lā kī tsēn gōng gīlā trūvā wū sānā. Tēnā tsēn rū sī jītē gīvī chū lū trūvā chī rēs. Tēdē yā yā, tēnē chūsēn tōru tōng tōng kūrēs, tā nyāni yō mūndū, tēpā tāng tsēn rū tōng, tēmbā tīngiān tā sēwā tēnā yāng tōru tōru, chūsē yāng tōru, tōru tēnē tēnē rō rē sōng kūrē. Tēnē tē tāng tsēn rū sē, tēpā sē jī tē yōng tā, tē yō, shēnē kēn chū sōng sēwā ndrāng rā, lāma kēn tōng sēwā ndrāng rā, tēnē lē kō sō lē tā kāndrē sē kūrē, lā shē rūbī chē tōng, tēnē kō sō kē tēn yōng jī kī chē tōng. Khoswa dhe dhene kukuchi dhenre ke dhenda maare songre dheba se jite. Dheba se jite ta dhenba ikhe tang kencho san tabla nanchu lojung se gondu junsen ji ikhe gomare. Junsen ikhe gondu junsen te ikhe na rangi ikhe tsai me pa nina se gondu dhe merang rong so so ku nyane ta nyandok se jite res so so ku chue re de res. There is, tene dhepa te layung, ta mano wa shi di te kencha mo yin siyo. Tene tsenru se na geyu chue dhubha la shuwa ta, tsenru ya pa, sem tonga ya pa tene ji se re is. Tetan tsenru pao tang, trenpa se na ta, hene raji gong gu na, tene hene gong gong tong. Lojong mongbo ji se, dangwa mongbo ji go tsa du, di ye mi na tena ji ma song yin ki trenpa se re. Tīngyān zā sēnā tēnē nāngyōng nē tīngyān zā hēnēn rāndā, tōngbā nī gāngyōng rāndā. Tēnē mētāpā gāngyōng rāndā, shōngchūk sēng gāngyōng rā, tēnē gāng tsōngmā nē tīngyān zā nē sēwā. Tēnē kē tīngyān zā tūsō tūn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 tū
Kherab chunchok nani de kherab se na chwe de dhru ne sozhong chwe de dhru gu na sozhong yabu thoma nye de dhru gu res rangi chwe kong dhru dhru pa te sozhong zhig res tene pe na kene raji gu na thoma kene ke sozhong te se ta kene ke sozhong te jan chenpo ding samu tende shunga do tere tende ma zhong na ta kong kong zhang ji sozhong se gu ma to tene ranga kene gamba yin se wan dhan dhan chio dhruva yinsa wa tsangye tene chio la mongpa chao tene chio la mongpa chao na mongpa njo so na tene mongpa te temu mongpa to temu ke tene chio naan tenro maare chio dhruto maare taba toto maare so maare chio se je te mongpa me ba temu me ba tene kherab ya ba se ne jasa kante ke ne hebi ke kherab re ti nao ne ta rangi chio kong dhru na ti ke ne tsu hebi ke kherab te me to mongwa cha de re so maare Kherab te chuncho ngani te ta chuncho du chubanda no nyane ge tole re ta chuncho se korong dhudu no nyane ge tole dhudu te ta lona chenpo chenpo da tende chane koka yo dhrosan dhundu yo pa dhokhan yo pa tene nito yo pa tende shoma tene gangje junda nda khande nda junda ta tende ge tole dhundu tanda zong kogin chenpo chade pare de la nye zan zho jing se chu nga bonda le Dezen tenpa tenzin khera se ju chen nga munda la Jabu te shosun bu chi jing nga zanban zo jing se Dada na tong nga he jing se Dada na tong nga to ombo nga he sa wa Chu nupa che he tong Nong nga to ke nong san bi chu Tene nyane che hu ji re de re Nyane zong tsu do nan de nga kong sun du yu re se Do tong tong nga tong ombo nga se Tene nye mong ba Pong ze li nye mong
都经营的呢，都是年末都没都说做年底的，都能三几年呢做这么多本呢，安不死的，这么久帮老师当几天去，啊，堂前可能呢这么，去再打再涨涨的得到这意思呢，这么久帮老师，那个去都扎当，得见到来呢，到底是被满得去，得到用都用都三百，得一年不过呢，家门就有送。 当南中我从河外把印度，等那南瓦当、盖巴当、切瓦苏等这些，东南当，等那都把印度啊，年年都种植一当，啊，开展瓦苏，等到带印度来了，到底下边忙的，等到我到来进这部水库呢，可以拿出水库呢，先跟南车子来说吧。 当南中我从河外把印度，等那南瓦当、盖巴当、切瓦苏等这些，卢克南萨、三克刚啊，就是刚才的呢，等那做起来得到个交代，来一个人，来得用眼睛先用这种不用个把芝麻的，是来那到个些被满得些，是的，来得到用都用都三百呢，得一年不过呢，家门就是大刚的些不等着，让个都东东南拉萨班几天课外用是做不得些，来当，等那脚动见了，等那喜欢等这几日是，得用那用都让个三天，等那得一年不，哦，得一年不，刚都，等那让趁的卢龙说，当就人那用等拉萨不等着用呢，交把东南家我们就呢，等那让个趁的见通都说那么点，趁他们说那说要比来进这不是上上，等这些再都趁的，等那俺家的交把是我们就是，趁他们来就到进的到不就把这上上些都，得一年不落这，得一年不过呢家门就上。